มัสการหลวงพ่อสมเด็จพระอุบาลีเมธีจารย์ ขอกราบนมัสการพระเถระนุเถระทุกๆ รูป ຮຽນທ່ານຍິງທ່ານຊາຍທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ນັບຖືສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂໍເຊີນໄດ້ພ້ອມພຽງກັນມາ ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມກັນເດີ ເຂົ້າມາເຂົ້າຮ່ວມກັນກໍຊິໄດ້ເລີ່ມພິທີທາງສາສະໜາ. ສະນັ້ນ ຄືມື້ນີ້ກໍຂໍເປັນມີຄອບຄົວມາລະວົງ ຄອບຄົວສະນານິກອນ ພ້ອມດ້ວຍລູກໆ ຫຼານໆ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໄດ້ພ້ອມພຽງກັນມາທຳບຸນຖວາຍສັງຄະທານ ເພື່ອບຳເພັນບຸນອຸທິດໄປໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງຍານາງ ຈີລະພອນ ມາລະວົງ ສະນານິກອນ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວເປັນບຸນ 1 ປີ ໄດ້ຈາກພວກເຮົາໄປໃນວັນທີ 22 ຕຸລາ 2024. ສະນັ້ນ ມື້ນີ້ລູກຫຼານ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ໄປພ້ອມພຽງກັນມາທຳບຸນອຸທິດຖວາຍສັງຄະທານໄປໃຫ້ໃນວັນນີ້. ຕໍ່ໄປນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍອະນຸຍາດເລີ່ມນຳພາພິທີທາງສາສະໜາ ເພື່ອໃຫ້ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພ້ອມພຽງກັນທຳບຸນນຳກັນ. ກໍຈະຂໍເຊີນຍາດຕິພີ່ນ້ອງພ້ອມພຽງກັນຕັ້ງໃຈເດີ ຂ້ານ້ອຍທຳບຸນໃນວັນນີ້. ຕໍ່ໄປນີ້ຂໍເຊີນທຸກທ່ານພ້ອມພຽງກັນຂາບພະລັດຕະນະໄຕສາມເທື່ອພ້ອມກັນ. ຂໍເຊີນຂາບ ຂາບ ຂາບ. ຂໍເຊີນພີ່ນ້ອງພ້ອມກັນໄຫວ້ພະນຳກັນ. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ saddhā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Suṇantu bhonto ye devā saṅghādhurādhipayūrā เจ้าทั้งหลาย อันยังย้ายอยู่ในหมู่ไม้ไผ่พะนอมที่ขอบเขตประเทศฝรั่งเศส มีนครปารีสเป็นเค้า พร้อมทั้งเจ้ามหาศักดิ์หลักเมือง วิชีสันทรอก อินทร์พรหมยมราช เทวบุตรเทวดา เจ้าถิ่นเจ้าฐานที่ปกปักรักษาวัดเวฬุวนารามที่นี้ ฝูงข้าเจ้าศรัทธามีครอบครัวมาดวง ครอบครัวสนิทกร ได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญอุทิศให้ดวงวิญญาณของยานางวีรพร มาดวง สนิทกร ฉะนั้นขออาราธนามาเป็นสักขีเป็นพยาน มารักษาศีลฟังธรรมนำลูกหลานที่ได้มาทำบุญในวันนี้ พร้อมนี้ก็ขออาราธนาอัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวา ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ จงช่วยส่งข่าวเป่าเตือน ให้ดวงวิญญาณของยานางวีรพร มาดวง สนิทกร จงได้รับรู้รับทราบ และได้มาอนุโมทนาต้อนรับจับโยมเอาส่วนบุญกุศล ที่อดีตครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญอุทิศไปให้ในวันนี้ ได้ขอกราบเถิด คงไม่ค่อยได้ทราบนะ ຫ້ານຳກັນເດີ. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ຂໍໂອກາດຈະເລີນພອນທ່ານຜູ້ມີກຽດ ທ່ານຍິງ ທ່ານຊາຍ ພຸດທະບໍລິສັດທັງຫຼາຍ ທີ່ໄດ້ມາເຕົ້າໂຮມກັນຢູ່ໃນສາລາວົງທຳທີ່ນີ້ ໄດ້ປາລົບເຖິງການມໍລະນະກຳຂອງຍານາງ ວີລະພອນ ພາລະວົງ ສະນະນິກອນ. ສະນັ້ນ ມື້ນີ້ໄດ້ມາເຕົ້າໂຮມກັນບຳເພັນບຸນກຸສົນ ມີການໄຫວ້ພະ ຮັບສິນ ຕັກບາດ ແລະ ຖວາຍສັງຄະທານ ອຸທິດບຸນກຸສົນໄປໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງຍານາງ ວີລະພອນ ພາລະວົງ ສະນະນິກອນ ເຂົາຂໍໃຫ້ໄດ້ມາໂມທະນາຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ຕາມຄວາມປາດຖະໜາເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante. ຈະໄດ້ຂຽນເດ້ ນັ່ງລົງເດີ ນັ່ງລົງໄປ ໄດ້ຂຽນ. Namo. tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Seyyathubhavaṃ seyyamaṅgalaṃ seyyamahāmaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. ຕໍ່ໄປພະສົງຈະໄດ້ສວດໄຊຍະມຸງຄຸນການອາຫານ ຖວາຍພອນພະ ຂໍເຊີນທຸກທ່ານຕັ້ງໃຈຟັງທຳເດີ້. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā tesaṃ. Dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino Gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe taṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ saccena suvatthi hotu. Mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ no vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anu anupagamma sīlavā no kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānusamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā naṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno gho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Mitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Giriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ taṃ paññā paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā do, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakā sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā pi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi sabbamaṅgalāni hontu. ພວກກໍຊິໄດ້ທຳພິທີຕໍ່ເດີ ຂ້ານ້ອຍຂໍເຊີນພ້ອມກັນມານັ່ງປະຈຳທີ່ ເພື່ອຊິໄດ້ທຳພິທີຕໍ່ເນາະ ເປັນການບັງສຸກຸນພະໄຕຈີວອນກັບຕົ້ນກາລະພຶກ. ເອົາ ຂໍເຊີນວ່ານະໂມສາມເທື່ອພ້ອມກັນ ຍົກຂຶ້ນໄດ້ ຍົກຂຶ້ນ ບູເບີ ສຸເວສະ ເວ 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 ສຸເວ ຕະເນຍ ໄປ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante ticīvarāni kapparukkhāni saparivārāni paṃsukūla bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni paṃsukūla ticīvarāni kapparukkhāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຕັ້ງໃຈເດີ ໃຫ້ເອົາໄປວາງໃສ່ສາຍສິນກ່ອນ ມັນຈະຮົ່ວ. ให้ใส่มาด้วย ใส่กะลา น้องดาวิด คุณลูกอกเพิ่นบ่ได้ ใส่กะลา แต่ว่าน้องใส่เพิ่นบ่ได้ เพราะว่าสบาย Sur le fil, sur le fil. Sur le fil blanc, là. Voilà. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ dhammaṃ adhikaraṇīyānaṃ majjhekaraṇīyānaṃ pariyosānakaraṇīyānaṃ satthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsetuṃ okāsa ārādhanaṃ karoma. ຂໍເຊີນຕັ້ງໃຈຟັງທຳເດີ້ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. Sādhu. ຊິໄດ້ຖວາຍພະເຂົ້າພະພຸດກັນເດີ ຂໍເຊີນເວົ້ານະໂມສາມເທື່ອ ແລ້ວເວົ້າຕາມກັນ ຂໍເຊີນ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Ayaṃ vo sā mama dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍບູຊາພະເຂົ້າທິບອັນສົມບູນນີ້ ແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ ມີພະພຸດທະເຈົ້າເປັນຕົ້ນ ຂໍການບູຊານີ້ ຈົ່ງນຳມາເຊິ່ງຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ພ້ອມຄອບຄົວ ຕະຫຼອດການນານເທີນ ສາທຸ ມາ ມາພີ້ ໄປສິ ເຄື່ອງບິນທະບາດ ຕັ້ງໃຈເດີ ຊິໄດ້ຖວາຍພະເຂົ້ານະ ເຄື່ອງບິນທະບາດກັບພະເຂົ້າໃຫ້ພະສົງ ເອົາ ຂໍ Imāni etāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni etāni piṇḍapātāni bhattāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ມາມີເຈົ້າພາບ ພ້ອມດ້ວຍຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຂໍນ້ອມຖວາຍເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພັດຕາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແດ່ພະສົງ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບເຄື່ອງບິນທະບາດທານ ພັດຕາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍ ຕະຫຼອດເຖິງຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ມາທຳບຸນໃນວັນນີ້ ແລະ ພ້ອມກັນນີ້ ພວກຂ້ານ້ອຍຂໍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນທີ່ໄດ້ກະທຳໄປໃນວັນນີ້ ອຸທິດໄປໃຫ້ແດ່ດວງວິນຍານຂອງຍານາງ ວີລະພອນ ມາລະວົງ ສະນະນິກອນ ຂໍໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງນາງວີລະພອນ ຈົ່ງໄດ້ຮັບຮູ້ ຮັບຊາບ ແລະ ໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາ ຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ ເໝືອນດັ່ງເພິ່ນໄດ້ກະທຳເອງນັ້ນເທີນ. ເອົາ ຂໍເຊີນພ້ອມພຽງກັນຄາລະວະພະລັດຕະນະໄຕ. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhātu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕໍ່ໄປເຊີນຕັ້ງໃຈຮັບພອນຢາດນ້ຳເດີ້. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu. Sādhu. ຂໍເຊີນເວົ້າຕາມໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້. Etaṃ varaṃ paṭiggaṇhāmi ສາທຸ ສາທຸ ຂໍໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍຈົ່ງໄດ້ດັ່ງພອນທີ່ພະສົງເຈົ້າວ່າແລ້ວທຸກປະການ. ຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ກະທຳໄປແລ້ວນີ້ ດ້ວຍກາຍ ວາຈາ ແລະໃຈ ໄດ້ໄຫວ້ພະ ໄດ້ຮັບສິນ ໄດ້ຟັງທຳ ໄດ້ຕັກບາດ ແລະໄດ້ບັງສະກຸນ ຜ້າໄຕຈີວອນ ຕົ້ນກາລະພຶກ ໄດ້ຖວາຍພະເຂົ້າທິບ ພະເຂົ້າສັງຄະທານ ຢາດນ້ຳອຸທິດໄປໃຫ້ແດ່ດວງວິນຍານຂອງຍານາງ ວີລະພອນ ມາລະວົງ ຊະນະນິກອນ ພ້ອມດ້ວຍພໍ່ແມ່ ເຖົ້າແກ່ລຸງຕາ ປູ່ຍ່າຕາຍາຍ ເຈົ້າບຸນນາຍຄຸນ ຈົ່ງໄດ້ມາໂມທະນາຮັບເອົາສ່ວນບຸນກຸສົນນີ້ໃຫ້ສຳເລັດຕາມຄວາມປາດຖະໜາຂອງພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ກໍຂ້າເທີນ. ຂໍເຊີນກາບລົງຂ້າ. ມານຳກັນ ມາເຂດມື້ນີ້ເລີຍ. ເຮົາຊິໄດ້ຖວາຍອັນນີ້ ອັນກາງສູງ ເພື່ອຊ່ອຍຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟໃນວັດ ຂໍຍົກເປັນປິ່ນນ້ຳຫາຍາດຕິພີ່ນ້ອງໃຫ້ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນໄດ້ ໂອຊິຍົກຂຶ້ນນຳກັນ ຈົ່ງໄດ້ຍົກນຳກັນເດີ. ຂໍໃຫ້ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຍາດຕິພີ່ນ້ອງໄດ້ມາທຳບຸນໃນວັນນີ້ ຈົ່ງໄດ້ອະນຸໂມທະນານຳກັນໃນບຸນທີ່ວ່າກາງສູງຊ່ອຍວັດໃນວັນນີ້ເດີ. ສາທຸ ຍົກໃຫ້ພະສົງ ໃຫ້ພະສົມເດັດໄດ້ ໄດ້ລະ ເນັກສ ດາວິດ ດາວິດ ມາຍົກຂັນທັງໝົດໄປເລີຍ. ເຈົ້າມານີ້ ດາວິດ ມາ ໄດ້ບໍ່? ສະບາຍດີ ກຸສົນ ຍົກໃຫ້ທີ່ລະກ່ອນນະ ຍົກ ຍົກ ຍົກ. ໄດ້ລະ ອັນນີ້ ໄປ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.